And so John in his gospel tells us that whatever he saw his Father say and do, that is what he did. Let us also, when we are confronted with challenges in our relationships between parents, between children, turn to the Lord, so that in Him we keep all these pains that we experience in relationship onto Him who sets us free from them. And He guides us so that we can learn how to mature and transcend these experiences which sometimes only bind us in ourselves, but to transcend them and to be self-giving, self-sacrificing and self-effacing. For when we do this, then the Lord takes us to the next stage in our relationship with one another, with our family, with our children, with the parents. तिसऱ्या स्थानार शिक्षणाचो अपोस्तोलीक वावर खुणायता. जेजून आपले पोटजेक जिविताच्या उकट्या मोडार जावं दोंगरावेल्या प्रवचनांत बरीं तत्वां आनी मुल्यां पोरगोटलीं. आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांत आमी सोबार जबाबदाऱ्यो स्विकारता आनी त्यो शार्ती पावयता. जेन्ना आमी सगळीं एकमतीन आनी मिनोतीन शार्तीक पावयता तेन्ना आमकां खूब खुशालकाय भोगता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान आपल्या वडिला भाग्यवंत इनास दे लोयोलान दिलेली जबाबदारी मोगान स्विकारली आनी उदेंतीच्या देसांनी वचून शार्ती पावयली. काळजाचे खुशालकायेन वावर करून तो सुन्याक भेटलो. क्रिस्ती बाबार्थी कशी आमच्या हातांत तरेक वावर वावर घातलेलो आसा. आतां शिक्षणीक मळार वावुरतली तरेकवार भाव भयणी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकेक खान मारतात. शिक्षणाचो वावर अदीक जबाबदारेन आनी नेटान फुडें व्हरूंक तशेंच शिक्षणा उद्देशी सुम्या जेजूची मुल्यां आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत घालूंक सगळ्या शिक्षकांनी वावरूंक आनी आमी तांकां उर्बा दिवंक मागुया. At the third turn, we have altar service from San Pedro holding the placards and the representatives of the educational apostolate, high school principals, headmistresses, ABE teachers, clerks, vice principals, professors in charge of Goa board and peons. We learn through the example of others, the Guru-Shishya relationship. Jesus too learned from his parents and grew in wisdom and knowledge. But he also learned from his heavenly Father that we may have a common level of knowledge. We have schools of various kinds at various levels. There are specialized ways in which we gather information, and finally we are led to specialization. St. Francis Xavier learnt at home, at the University of Paris, And from Saint Ignatius, he learned schooling in the heart, to be compassionate, understanding, encouraging, and not proud because of knowledge. This is the attitude that we need to inculcate, especially now. And for this reason, our schools and our universities and colleges see to it that they are catering to this dimension of the heart, while they also teach them at the head level. Our diocese is doing a tremendous service in the field of education. Some representatives of the Diocesan Board of Education are now shouldering the relics of Saint Francis Xavier. And so let us keep the teacher-student relationship in mind and pray for them. Very often the child, when he or she encounters the teacher, gets another perspective of life, especially when they are young. And as they grow up, they also seek the same kind of companionship from the parents and from the teachers and professors. May this kind of Guru-Shishya relationship continue even in our times. And when it does, we see that we are bringing into this world men and women truly having an all-round formation. May we in our homes encourage them in the same way. चवथ्या स्थानार समाजीक कल्याण सेवा हाचे प्रतिनिधी जेजूचो मुखेली वाव जावन आसलो समाजांत भायर आयिल्ल्यां सवे, कुडीन आनी आत्म्यान पिडीत जाल्ल्यां सवे, ओस्कोतां सवे. ताणें आपले हात दवरून तांकां बरी केली, तांकां वेळ दिलो. बागीन फ्रांसीक शावेरान बोली पडलेल्या समाजाक जेजूचो रुपकार जालो. क्रिस्ती शिकोवण आमकां एकाच देवाचेर आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूंक शिकयता. अशें जाल्यार पिडांक, कश्टांक, अनितीक बोली पडलेल्यांक जेजूचो रुपकार जावंक उलो करता. जेजूचो शीस जावंक जाय आरसो जेजूच्या जिविताचो. बागीन फ्रांसीक शावेरान, जुझायवासान आनी दुसऱ्या बागेवंतांनी असलें जिवीत जेवन जायत्या मनशांक ताणें जेजू सवें जोडून घेतली. आतां कारितास अनाथ आश्रमांत जाणट्याच्या घरांनी वावुरतली बागेवन फ्रांसीक शावेराचे रेलिकेक खान मारतात. तर आमी बागेवंतांची देख घेवन ओस्कोतां सवे, पिडेक, कश्टांक, दुमाळ्यांक, बोली पडलेल्यांक आमच्या भावा भयणी सवे मोग, वेळ, दया, काकलूत आनी सेवा चाकरी दिवन जेजूचे रुपकार जावया. Social welfare services Jesus said that he came not only for those who are well, but for the sick in body, mind, spirit, in the family, in the community, in the state, in the world. That we may not walk in darkness, but in his light. He has called us to serve the least, for to serve them is to serve him who dwells in each of them. May this dimension which is there among us, baptized in the Lord, confirmed in his Spirit, and in communion with him through the Eucharist, may continue to reach out to all sections of people, to all in distress, in all kinds of illnesses, wants and cares. The Caritas representatives, representatives of the orphanages and home for the aged will now walk with the relics of St. Francis Xavier. And so let us pray for the many people, many congregations, many who are in and out serving in various ways. Pray that they continue to do this with the strength that comes from God dwelling in their hearts. ह्या पांचव्या स्थानांत संस्था आनी आंदोलनां पवित्र सभा वेगवेगळ्या आस्पतीन आत्मीक भांडारांनी भरलेली आसा. सगळ्यांचे गूण वळखता आनी मान दिता आनी भोव पवित्रित्वेचे सेवेक वापरता. बागेन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन सांगता, एक एकल्याक वेगवेगळीं देणीं दिल्लीं आसात, ती सुन्याचे सेवे पासत, ताचे गुडार कुडी पासत. पवित्र सभा सगल्यांचें कार्य वळखून तें अदीक फळवंत करूंक आशेता. आतां कातोलीक नवसनीचो जमो, Legião Maria, Saint Vincent de Paul संस्था, बागून लुकाची वैजकी संकट क्रिस्ता खातीर जोड्यो, विश्व काजारी भेटोवपी शिकोवपी फोकलार बागून फ्रांसीस शावेराचे पवित्र रेलिकेक खान मारतात. आमी हे पवित्र सभेंत रावून आनी वेगवेगळे तरेन वावरून सुम्याचे बागेंत फुलवंत आनी फळां भरीत जावया. The fifth level of walk is with the associations and movements. Just as the body has various parts, but they are all in the one body, so is society. There are various charisms serving the same body. Various organizations, associations and movements are now shouldering the relics of St. Francis Xavier. The Catholic Charismatic Renewal, Legion of Mary, Society of St. Vincent de Paul, St. Luke's Medical Guild, Couples for Christ, Worldwide Marriage Encounter, Teachers Team and Focolare Movement, their representatives are now shouldering the relics of St. Francis Xavier. We pray that all of them be blessed by through the intercession of St. Francis Xavier. सव्या स्थानान समाजीक कार्य हाचे कांय प्रतिनिधी ह्या पवित्र बागन फ्रांसीस शावेराच्या पवित्र रेलिकेक खांद मारतात. जेजू तरेतरेच्या समाजांत आसलेल्या वायटाचेर झुजलो, आपलो प्रवादीक ताळो उबारलो. बागेंत फ्रांसीस शावेरान आनी जुझेवासान तशेंच केलें. तरेकवार वायटांत सांपडलेल्यांक आनी बरसल्ल्यांक जेजू सवें सुटका आनी स्वतंत्राय मेळयली. आज आमचो समाज, संवसार आनी पर्यावरण तरेतरेच्या वायटाक सांपडला. जेजू तांचो इलाज. आज वेगवेगळे मनीस वेगवेगळ्या स्थानार रावन समाजांत वसलेल्या वायटाचेर झुजतात. आमचे तियात्रीस, Paris social apostolate forum, NGOs आदी, तशेंच आमचे परंपरीक काम धंदो करपी, रांपणकार, पोदेर, काजू फेणी काडपी, शेतकामती, फॉर्मासकार हे सगळ्या ह्या स्थानार बागेंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेक खांद मारतात. तांचे बरोबर आमी समाजांत आसलेल्या तरेकवार वायट उमटावंक पवित्र स्नानान मेळयल्ल्या प्रवादीक कार्या उद्देशी एक नवो समाज आमी बांदुया.